Tus txiv neej ntawm no nws tau tuaj mus nuv ntses tab sis nws nuv tau ib tug nab cas zoo li tus nab ntawm no me me. Yus coj mus muag los yeej muag tsis tau, yog li ntawd nws tab tom yuav muab tso. Tab sis tus nab ntawm no zoo nkaus li tseem nrog nws sib ceg me ntsis thiab ua rau nws kuj tau npau taws thiab tsis xav nuv ntses mus lawm. Yog li ntawd nws thiaj tau coj tus nab ntawm no coj los rau tim ntug thiab tab tom yuav muab lub pob zeb ntawm no tsoo tus nab, tab sis ua cas zoo nkaus li tus nab ntawm no ho hais lus rau nws. Tus nab ntawm no tau hais rau nws hais tias nws yog huab tais zaj tus tub thib peb uas nws tau txia ua ib tug nab hwj huaj ntawm no los pab tib neeg xwb. Hnub tom qab no tus txiv neej no thiaj tau coj tus nab no nrog nws mus nuv ntses thiab. Yog li ntawd pom tau tias thaum no nws kuj nuv tau ntses ntau kawg nkaus li, txawv txhua txhua hnub lawm. Ib pliag ntshis xwb ces pom zoo nkaus li lub ntuj dub nciab thiab lub ntuj pib tsaus lawm. Yog li ntawd thaum no tus nab kuj tau hais rau nws hais tias tam sim no dej tab tom yuav nyab txhua txhia qhov chaw, yog li ntawd kom tus txiv neej ntawm no nws ceev faj. Thaum tus nab hais li no rau nws tag kuj ua rau nws ntseeg thiab nws thiaj li tawm tuaj mus ntsib cov niam txiv pej xeem thiab mus qhia rau lawv txhua tus kom ceev faj. Tab sis yeej tsis muaj leej twg uas yuav ntseeg nws li, txhua txhua tus tseem xav tias nws yog ib tug neeg vwm li, muaj leej twg ntseeg nws li. Yog li ntawd thaum no nws kawg kev lawm nws thiaj li los hiab lub txaj xyoob ntawm no los yog lub nkoj xyoob ntawm no. Thaum no nws npaj tau lawm ces tsis ntev peb hnub tom qab xwb ua rau cov dej no cia li pib los nyab loj zuj zus tuaj. Txhua leej txhua tus yeej tuag tag nrho, tab sis thaum no tshuav tus txiv neej no nrog rau tus nab uas tseem nyob rau saum lub nkoj xyoob lawm xwb. Tus txiv neej no kuj tau hais tias kuv tsis paub tias kuv yuav mus rau qhov twg. Thaum no tus txiv neej no kuj tau pom ib qho nplooj nws ntab ntab muaj cov ntsaum nyob rau hauv, nws thiaj tau cev nws tus pas coj mus pab cov ntsaum nyob rau ntawm daim nplooj. Nws kuj tau pom ib tug nas tsuag thiab tsis tas li ntawd tseem tau pab ib tug nab thiab, nws tau pab txhua txhua yam tsiaj uas nws tau ntsib nyob rau ntawm tus dej no. Yog li ntawd tom ntej no mus nws kuj pom ib tug txiv neej nyob rau ntawm no tab tom yuav poob dej. Nws tias nws yuav pab, tiam sis thaum no tus nab hais rau nws tias kom nws txhob pab vim tias tus txiv neej ntawd yog ib tug neeg siab phem, tsis pub nws pab, tab sis nws hais tias txawm li cas los nws yeej yuav pab xwb vim tias nws tsis xav pom tib neeg tuag. Yog li ntawd thaum no nws thiaj li tau pab tus txiv neej ntawm no tawm los rau ntawm nws lub nkoj xyoob ntawm no thiab los nrog nkawd mus lawm. Thaum no dej pib quav zog, lawv kuj tau los rau saum hnub nquab thiab lub sij hawm no lawv tau los ua ib lub tsev me nyuam tsev me nyob rau ntawm ntug dej. Thaum no tus nab los yog tias huab tais zaj tus tub thib peb thiaj tau coj nws mus rau hauv zaj teb thiab hais rau nws hais tias txij hnub no mus kuv yuav tsis pab tau koj ntxiv lawm vim hais tias kuv muaj hauj lwm lawm thiab. Thaum lub hnub tab tom yuav poob, huab tais zaj tus tub thib peb thiaj tau xa tus txiv neej ntawm no rov qab los rau saum nruab nqhuab thiab tau muab lub ntau suab paj nruag ntawm no rau tus txiv neej no khaws cia. Lub ntawm no twb yeej saib xyuas tau koj, yog nws yuav pab tau koj ib yam li kuv, tab sis koj ceev faj tus txiv neej ntawd. Thaum no tus txiv neej no nws los txog tsev, nws thiaj li tau los saib saib lub suab paj nruag ntawm no thiab nws thiaj li tau muab lub ntawm no coj mus zais rau ntawm pawg quav nyab. Tab sis lub sij hawm thaum nws coj los zais no ces tus txiv neej siab phem thaum no twb pom thaum nws zais lawm, yog li ntawd nws thiaj muaj lub siab phem xav tias yuav tsum los nyiag kom tau. Lub sij hawm tus txiv neej ntawm no nws tab tom mus nrhiav noj rau sab nraud lawm ces tus txiv neej uas siab phem ntawd thiaj li tau tawm los nyiag lub suab paj nruag uas tus txiv neej siab zoo muab zais. Thaum no nws kuj tshaib tshaib tau kiag lawm, tab sis tam sim no kiag nws kuj hnov ib tug txiv neej ntawm no tuaj xa xov hais tias tam sim no lub teb chaws yuav muaj kev kub ntxhov thiab muaj kev sib ntaus sib tua. Yog li ntawd no nws kuj tau zoo siab tias yog tias nws yog ib tug uas mus pab tau lub teb lub chaw thiab tus, ces nws yuav tau huab tais ua, los yog tias huab tais yuav muab huab tais tus nom rau nws. Thaum no nws thiaj zoo siab heev li, nws thiaj li maj nroos tuaj ntsib rau huab tais thiab hais rau huab tais tias nws yuav tuaj pab huab tais lub teb chaws. Tab sis huab tais hais rau nws hais tias ua cas nws yog ib tug neeg pej xeem rau li xwb ua cas nws thiaj li yuav pab tau, vim tias cov keeb sab nws twb pab tsis tau lawm. Tab sis thaum kawg huab tais kuj txiav txim siab cia nws mus sib ntaus sib tua nrog cov neeg phem. Thaum kawg lawm nws kuj tau coj lub suab paj nruag ntawd coj mus pab tau huab tais lub teb chaws los thiaj tus lawm. Yog li ntawd no huab tais thiaj tau muab ib tug nyuam qhuav rau nws ua thiab tseem muab ib tug ntxhais rau nws yuav thiab. Tus txiv neej siab zoo ntawm no nws rov qab los txog tsev ua cas nws los txog cas tsis pom tus txiv neej siab phem lawm thiab nws thiaj tau mus nrhiav rau tom nws pawg quav nyab. Ua cas nws los tshawb nws pawg quav nyab ua cas pom nws lub suab paj nruag lawm, nws thiaj poob siab heev li. Nws thiaj khiav coj mus nug zej zog tab sis lawv hais rau nws hais tias tam sim no ces tus txiv neej ntawd twb mus ua huab tais ib tug tub txib uas tshaj lij tshaj plaws lawm. Tab sis ua rau tus txiv neej no tsis txaus ntseeg kiag li, nws thiaj tau taug kev tuaj nrhiav tus txiv neej siab phem. Thaum no nws tuaj txog tom kev ntsib ua cas tus txiv neej ntawm no tseem ua txuj tsis paub nws thiab tseem tau hais kom tub txib muab nws ntes thiab muab nws txhos xwb. Tsis ntev hnub dhau los kuj txog lub sij hawm uas tab tom yuav tshoob rau nkawd, tab sis kuj tau muaj ib tug ntxhais txib dhia dhia los qhia rau nkawd hais tias tam sim no tus nkauj nyab nws tsis txawj hais lus thiab nws cia li ruam lawm ua rau huab tais nyuaj siab tshaj plaws li. Tam sim no ces huab tais tsuas yog hais tias muab nkawd rooj tshoob ncua thiab nrhiav tus neeg kom los kho tau tus nkauj nyab. Lub sij hawm no tus txiv neej siab zoo ntawm no nws raug kawg los tau ntau hnub, nws kuj tshaib plab thiab nqhis dej heev li lawm. Nws kuj tau hnov ib lub suab uas hais lus rau ntawm nws pob ntseg, tau sawv tsees coj los xam. Nws xam xam ua cas tsis hnov dab tsi li, tab sis nws ntsia ua cas yog tus ntsaum uas thaum ntawd nws tau pab nyob rau ntawm ntug dej, thiab kuj muaj tus nas uas thaum ntawd nws tau pab rau ntawm dej thiab. Ob tug nas thiab tus ntsaum ntawm no thiaj li tau nqa ib co qos tuaj rau nws noj ua rau nws thiaj tsis tshaib plab. Thaum no nkawd los qhia rau tus nab hais tias tus txiv neej ntawd raug ntes kawg lawm. Thaum no tus nab xav xav, tus nab thiaj li tau muab ib lub pov haum ntawm no coj los rau tus txiv neej ntawm no kom nws coj mus pab rau tus ntxhais huab tais ntawd. Tus txiv neej no thiaj tau coj lub pov haum coj los ua mos mos thiab ua dej rau tus ntxhais huab tais haus. Thaum tus ntxhais huab tais no haus tas ib pliag xwb tus ntxhais huab tais no txawm hais lus tuaj lawm ua rau tus txiv huab tais ntawm no nws ceeb thiab nws zoo siab heev li. Yog li ntawd thaum no tus txiv huab tais ntawm no thiaj tau nrog tus tub siab zoo ntawm no tham, nws thiaj tau piav txhua yam uas tus txiv neej siab phem ua rau nws. Thaum no tus huab tais ntawm no thiaj li tau tias mam li pab muab kev ncaj ncees rau tus txiv neej ntawm no thiab. Thaum no ces tus txiv neej siab phem ntawm no nws twb ntshai nws twb nyiag kev khiav ua ntej lawm. Tab sis lub sij hawm thaum nws khiav no ces lawv kuj twb tuaj caum nws lawm thiab. Tab sis thaum no tus txiv neej siab zoo ntawm no tuaj caum tab sis nws kuj xav txog ntawm yav tag los uas nkawd tau ua ke thiab nws thiaj li tau zam txim thiab tso tus txiv neej no mus. Thaum kawg tus neeg zoo ua yam zoo lawm yeej tau txais yam zoo zoo xwb. Yim xuv tshuaj ntawm no yog xa rau cov niam tsev uas mob tsev me nyuam na. Kuv xa mus rau cov niam tsev nyob sab teb chaws Nyab Laj thiab nyob rau sab Amelikas teb os. Yog leej twg muaj mob tsev me nyuam kho ntau ntau yam tshuaj los tsis zoo los tiv tauj rau kuv tus npawb ntawm no, kuv muaj cov tshuaj zoo yuav kho kom nej tus mob rov qab los zoo kom nej nyob tau poj koj tib na. Yog hais tias muaj mob es ho xav hu pwm xav rau kuv no los kuj hu rau kuv tus npawb uas kuv tso ntawm daim video no tau na. Kuv cov ntawm no nws yog tshuaj ntsuab xwb os, nws kuj kho tau coob coob tus niam tsev uas mob tsev me nyuam los noj cov tshuaj ntawm no yeej zoo coob coob tus lawm na yom. Kuv mob tau 10 lub xyoo lawm tab sis kuv los siv tus tshuaj Polytin no ces nws pab tau kuv lub tsev me nyuam zoo lawm na. Kuv noj tau tsib hnub ces kuv tuaj quaj ntawm lub chaw kho mob no ces tsis pom lawm na. Ces kuv xav hais qhov pwm xam thiab hais qhov kev zoo siab rau peb cov niam tsev tias yog koj yog ib tug niam tsev mob tsev me nyuam, coj khaub ncaws mob mob plab ces nrog kuv siv na, koj noj ces nws yuav ntaus koj cov ntshav tuag tawm tuaj mus yam uas zoo nkauj tshaj plaws. Ntawm no, ob taub tshuaj no yog kuv mob tsev me nyuam loj loj heev, kuv mus tsom tsev tshuaj ces lawv tias kuv mob tau theem peb theem kawg. Yog tias kuv tsis muaj siab kho tsis muaj siab nrhiav tshuaj tiag ces tsis ntev xwb kuv yuav mob ntxeev ua ung thư no mas. Ntawm kuv tus kheej ces kuv mob mus mob, mob tau nws plaub tsib xyoo no lawm ces kuv kuj kho tag nyiaj ntau ntau, kho tag ib kaum ntau ciam li, tab sis nws kuj tsis zoo thiab nws pab tsis tau kuv. Kuv zoo siab kawg uas hnub no kuv ntsib tau tus kuab tshuaj ntawm no.